ma kindlasti ei ole väga objektiivne hindaja, aga ma arvan, et see panus on oluliselt suurem, kui seda on teadvustatud. Ja Madis kindlasti oli seda kooli luues ajast ees. Ja kui me vaatame kõiki neid inimesi, kes on siin käinud ja kes on tegusid teinud Eesti majandusmaastikul, siis neid on väga palju. Väga paljud on käinud just executive educationi poole peal, ehk juba juhtidena. Ja nende mõju otsustele majandusprotsessidele on hästi suur. Ja me ju elame tänu sellele hästi, et lugupeetud avalik õiguslikud ülikoolid annavad keemiku või inseneri või õpetaja hariduse, aga nad ei anna juhtimisharidust. Siin antakse juhtimisharidust. Ja selleks, et saada juhiks, on hea, kui sul on all juhtimiskogemus, siis sa tuled kooli, õpid juurde, sul on algharidus kuskilt mujalt koolist, tuled siia, et see EPSI roll on suur ja samamoodi, mis puudutab executive coachingut, pikas programmis on meil käinud peast, et on ütlemata, ma arvan, et kuskil 300 juhti, lühikses kahepäevases programmis kuskil üle 2000 ja lisaks see, et kui paljudes ettevõtetes me oleme käinud seda pisikut nagu külvamas ja täna ikkagi need, kui me, mis võiks ju business schooli roll rohkemgi olla, ettevõtte sisse minna ja juhtimiskultuuri parandada, siis kõikides nende programmide osa on väga selgelt ka coachingu temaatika. Kuna me oleme ju ärikoolis business school ja need coachingu programmid on juhtimis coachingu asjad, siis coachingut pakutakse väga erinevates moodudes, väga erinevates koolkondades ja väga erinevatele inimestele. Ehk et kindlasti meid eristab eelkõige see, et see on suunatud juhtimise konteksti, ettevõtluse konteksti. Ja siin on ka teisi koolituste pakkujaid, aga kindlasti me eristume just sellega, et meil on väga selge fookus juhtimisele, juhtimiskvaliteedi parandamisele. Ja kui vaadata maailma laiemalt, et meil öeldakse, et coaching on uus asi. Coaching sa alguse Silicon Valley's 1978. aastal. Ehk et see on vana lugu, aga meile uus. Ja väga paljud juhid siia maani, siin on ikkagi vaja nagu teha asju teistmoodi. Väga suured tippjuhid on kasutanud coachi abi ja kuidagi ei tunne piinlikust. Nii nagu olümpiavõitja ei tunne piinlikust oma treeneri panuse üle, vaid tunnustab teda. Meil on jah nagu avalikus sektorist ja seal hulgas ka haridusest on olnud väga palju tegelikult õppijaid läbi nende aastate. Ja täna on mitmed avaliku teenistuse tippjuhid, on selle maja juhtimiscoachid muu hulgas. Ja selline väga tore initsiatiiv, kui haridusest rääkida, mis on selline kohe selline energiatandev või soojendav, et kui Eestis ei sada, siis EPS kinkis Eesti haridusele siis koolijuhtidele coachingu võimalused ja sellest on kasvanud nüüd nende paari järgneva aasta jooksul sinna väga tore traditsioon, et meil koolijuhid käivad siin majas coachingu oskuseid, uued nii-öelda lennud järjest õppimas ja sealt veel edasi, et tänaseks on see siis jõudnud ka näiteks meie enda majas siin EPSIS, on gümnaasiumisse jõudnud, gümnaasiumi õpetajad on saanud coachingu algkursuseid ja mõningad ka EPSIST väljapoole koolid, et see on nagu selles mõttes nagu hästi tähendust loov.